Century Collection mizo channel ngai thatu zong te chibai le vek ule tuntuma chuan Israel lampang kan hoi vele thung don ani International News and Politics ziak tu city lalrin oma Arab ramzinga Zion fa te Pawmtu an Pung zel Bahrain in Israel ram apom vele ta Arab ramzinga apalina turin Bahrain chuan Israel ram chu apom pui vele ta a he thu hi America chu Islamic firfia kho Osama bin Laden a thui hruai Al-Qaeda hoten September ni som pakhat sang ni pakhata US an bei thutna New York Khawpui World Trade Center chu an thlona hruai koi hmanga an su chiat ni hriat rengna champha taka US President Donald Trump Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu le Bahrain lal His Majesty Hamad bin Isa bin Salman Al Khalifa te chuan thu chua in trom siamin an puang chua kani hetianga Arab ram te zinga Bahrain in Israel ram apom puina hi Palestinian ho tele Arab le Muslim ram tam takeroin an lom lo le a then khatan arpuelung chia Sahara lung lom tiang ma in Palestinian Authority le Iran te chuan an du lovin an dem le a Palestinian Authority President Mahmoud Abbas chuan Palestinian te tel lovin Arab le Israel in rem na a om ngai lovang hetiang in rem na hi Rambialin apom pui ngai lovang alati fanani Palestinian senior hruai tu Wasel Abu Yosef poin Bahrain thilti chu Jerusalem le Palestinian te phatsan na le nunglama invi thut na ani atia Iran speaker advisor le Deputy Foreign Minister Louis Hossein Amir Abdullah chuan in phatsan na ro pui tak ani atibok Palestinian ho te chuan Arab le Muslim ram ten Israel chu independent ram anga an pom ma in Palestinian independent tir phota Jerusalem khopui then khat chu an khopui bera ruat an phut tatani ma se hetianga Arab ram then khatin Israel ram chu US President Donald Trump malangna wanga an pompui chhozel chuan an thil tumle do thu sam thil a thleng lowang ti a hlau tak mewani kumin August ni som pathum khan Arab ram pakhat United Arab Emirates chuan Arab ram pathum na turin Israel ram hi alo pompui to a ram pahnin lai chin na thazok nein diplomatic relations an siam chho to ani Bahrain ram in Israel ram alo pompui vele ta ka chuan Israel ram chu Oman le Sudan ram poin an pompui thuai rin ani bok Muslim ram Kosovo poin Israel hi a pompui le Serbia chuan Tel Aviv atangin Jerusalem embassy son lu a hrelo ni in President Trump chuan alo soi to bok President Trump chuan hetianga Arab ram in Israel ram a pompui chu alom le a foreign policy lar lo tak lotlin na ani awangin election campaign a po chuang takin soi tur anei chodon ta ani Donald Trump chuan Middle East bial ta na in rem na chin chia tlak tak ani be sei le ngai tu phak aya rangin alo thleng ani ati hial Islamic Organization Corporation tia Muslim ram somnga pasari zet in sui khom member le Arab League member ram tam takero chuan Palestinian te zalen nani siam fel sak ani ma chuan Israel ram hi pompui an du lo topani August ni som pathuma UAE le Israel ten in rem na an siam po khan Turkey Iran Pakistan te chuan na satakin an soi selani Iran ram hruai tulu berber phei chuan Israel ram chu Khawvel me patanga thai bo turani ti in tongkam deng khong tak takin an lo vau fo to thin bok Bahrain le Israel te in rem na thu thung hi September ni som panga khian White House Washington a President Donald Trump Israeli PM Benjamin Netanyahu le Kingdom of Bahrain Foreign Minister Abdul Latif Al Zain ten anziak felang Bahrain le Israel in rem na tur hian President Donald Trump amak parang kachak Juda Pachal White House Senior Advisor zinga thu takmai Jared Kushner chu atangkain ani malangna deuwekani ati theyang Jared Kushner chuan Trump administration in kumli chung rim taka athora chu ani Middle East biala kan thopui thale rin tlak an ni a Middle East ramtan remna le muanna bul in tran chhona ani atibok General Abdel Fattah al-Sisi Egypt President poin Bahrain le Israel in remna chu afak le a remna le muanna omna tura rabi poimo tak ani a he thil hian Middle East atiral muang nge yang atibok Bahrain ram hian America huai hota Palestinian te din mun tur ngai tuana Arab le Muslim ram then khaten an nei tumin alodong song to a
Palestinian te tan economic package peace bonus ti ve mai la apoi lawang chumo US dollar tluk le ding on tam tham tak pe ka chom dol na nei chu a Pawmtuya ma se heti anga soi ho na hi Palestinian ho tu te chuan ando dal thungani Middle East biala Trump admin thil ti chu American voter te lung khamber anilova ma se evangelical Christian tele Donald Trump Khawpui tu te tan chuan Israel Khawpui ta na Jerusalem Pawmtu na le nem nge na aken tela wangin anlom le ang political analyst then khat chuan November ni thuma US election lo om tura po Donald Trump abu ti ri pha tura an ngai thung remna le muan na hi ram tam tak du ni thin ma se aman tam tak pek angai thin ani Donald Trump chuan kumsang ni som paruka US president aron ni khan Tel Aviv atangin Jerusalem US embassy ason mia chubaka Israeli Arab Indo na 6-day war 1967 na Jordan ram anlak sak Golan Heights po chu Israel rama Pawmtu mi bok he thil hi Khawvelin an soi se luai luaya INGAIHNAWM po in Trump admin thil ti ademani kha Jerusalem Khawpui Juda te chatuan Khawpui ta na Pawmtuya US embassy chu Tel Aviv atangin Jerusalem son lu chu US President lo ni to ten election donin America rama juda om ho ti lom tumnan an campaign aw hla ni vezia chu Barack Obama thlengin tuma in anti pui tling lova Donald Trump ro chuan alo soi ange in ason lut ta mia mayani Donald Trump soi sel tu te chuan dang na la patrong bor bor thu nu don lo anti lain ama tran tu te chuan atrong kam nilovin athil ti te enzok ro u ti in ha hi pin an fak thungani President Donald Trump chuan Palestinian le Israel inkara remna chin chi tlak taksiam tumin Palestinian ho te chu independent pek atuma deal of the century kan siam don ti thin ma se chu in rem na tura u chuak dewa Israel ham that na tur atam ti in Palestinian ho tele Muslim ramten am Pawmtu thei ri lawani ma se Donald Trump chu alo thling le ani chuan Palestinian te chu zim to tin Israel nen in rem na thu thlung hi asiam pui ngei arin om le ani tun na ya Arab ram panhi te chuan Israel ram ne na in rem na le in Pawmtu ton na an siam ta ga chuan Palestinian ho te buk hi azang chhozel ani ber mai Israel ram hi kumsang khajakwa somsari pakwa a Arab ram Egypt chuan in rem na alo pom to a Israel le Hamas Palestinian in ti buaile tual thu chia chang po in Egyptian intelligence le sipai ho tu te chu remna zonga ban phar tu ber an ni chhozel to ani kumsang khajakwa somkwa palia Jordan chuan Israel ram hi ron pom vele in tuna UAE le Bahrain ram te chu Israel pom tu ram an lo ni ta ani President Trump chuan 9/11 chiat na rap thak tak Islamic terrorist ho ten US an be na riat reng na neya Bahrain le Israel in rem na chu 9/11 thil thleng chan let na thil ti thei ber ti in a khon bol upa ho te malang na chu a fak le ani Bahrain ram hi ram lian lo tak kilometer zasari somruk chau ani a ma se gulf tuipui kama om ani awangin tuipui lama ral do na le inven na hmun puyata na rem chang tak ani thung anlal chung kwa te chu Sunni Muslim ni ma se mi pui tamjok chu Shiite Muslim an ni a Shiite Muslim te hian Bahrain sarkar chuan second class khwale tui angin min en kol an ti a kumsang ni som pakhat chowa Arab Spring an ti Arab Muslim ram tam takin mi puiro rel na phuta norna an huai hot chiam lai po khan democracy phut tu te zinga tel an ni President Barack Obama chuan Bahrain ramin human rights abo chena sa hle ti in anlal chung kwa le sarkar soi sel tu te man le soi sa le jela khung thina pu in F-16 fighter hral a khap saka ma se President Trump hian chu khap na chu aron hlip ta ani Bahrain a hian US chuan Middle East bial te veng him turin a naval fifth fleet a chhop rupa longchol na rem chang ani awangin naval base ada a British sarkar po in tu hnaya naval base a siam tabok kumsang khazasari somriat pathum dai to atangin Sunni Muslim Al Khalifa chungkwa in ro rel na an neya kumsang khajakwa somsari a Britain ramin a chu asan khan Iran lal Sa Mohammed Reza Pahlavi chuan lak atum viau na in UN Security Council chuan independence a Pawmtu ani kumsang khajakwa somsari pakwa a Iran rama Islamic Revolution alo om khan
Iran chu Sunni Muslim ram ania wangin Bahrain a hian helna cho chua tumin ma ala chowa ma se voin thleng omzia a omlawani Bahrain chuan tuna chuan an ram bo ruak chu UAE le Israel commercial thlo na te tan man a phal sak to ani Benjamin Netanyahu Israeli Prime Minister chuan Bahrain le Israel inkara remna le muanna chu phurom takani a remna omna tura hun bithar dang intran na ani e remna atan remna economy atan economy ani a tuna remna om turin kan lo be to a remna chuan min tuam hlom ve to zok don ani ti in a hun laya arab ramten Israel remna an siam pui chu a fak hle Muslim ram murtia chuan kumsang khajakwa somkwa pakwa khan Israel ram hi apom pui zuya mase sang ni soma ati top le ani ram admin chuan middle east a remna le muanna siam le Palestinian le Israel inkara in remna tluan tling siam chu atum ru hle a mase an la hlo chamri zelani Mike Pompeo US Secretary of State chuan Republican National Convention lain Jerusalem atangin video link mangin thucha asoya khan Jerusalem Khawpui ro pui le upatak Pathian Khawpui atangin thu kalau soye ati kherani Jerusalem zai on Khawpui chu Thlir teule ole tuntuma tan chuan kan du tok le photanga ka video min lo thlir sak tu te in zawa in lom thu ka hril chewa he ka channel hi min lo subscribe sak le like min lo pek sak turin ka som bok chewani ale peka ngai nom jok ron ti chua le kan tumanga in ria zel theina notification bell kha min lo on sak don nia hun man nuam vek ule